Governu liuhusi Konsellu Ministru aprova ona projetu dekretu-lei no Prezidente Repúblika promulga ona atu fó subsídiu ba empreza importadór foos ho montante dolar 5 ba kada foos kilograma 25 durante fulan 6, ho objetivu atu normaliza folin foos iha merkadu. Atu garante katak programa ida-ne'e bele la'o, Ministru Komérsiu no Indústria, Nino Pereira, husu apoiu husi Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste. Realidade ne'ebé mak iha, governu mai ho asaun konkreta ida. Hodi ita iha ona dekretu-lei ida ne'ebé nu'udar atuasaun, medidas temporária ba normaliza presu foos iha merkadu. Tanba ne'e maka ami presiza duni iha diskusaun intensivamente ho Kámara Komérsiu Indústria, tanba ita dehan katak empreza importadór sai mós hanesan distribuidór ke hatama foos, no mós distribui foos ba iha grosista ka retallu sira-ne'e. Ne'ebé nafatin iha mahon Kámara Komérsiu Indústria nian, hodi ita bele asegura prosesu ezekusaun ba ita-nia intervensaun medidas ida-ne'e. Prezidente CCI-TL, Jorge Manuel de Araújo Serrano hateten, CCI-TL sei koopera nafatin ho governu hodi bele asegura prosesu fahe subsídiu ba empreza importadora foos. Aproveita mós atu haree tiha situasaun ne'e, tanba situasaun ne'e, ita hatene katak situasaun ne'e iha Dili karak tebetebes, be governu hola desizaun ida ke di'ak, hanoin atu apoia ita hotu, populasaun tomak iha Timor laran, iha situasaun ne'ebé ita bele mosu krize alimentár. I hanoin desizaun ne'e hola tiha ona Konsellu Ministru, iha tiha ona dekretu-lei ida, promulga ona Prezidente Repúblika. Hanesan dehan beibeik ona, CCI, polítika ne'ebé mak ko'alia kona-ba atividade ekonómika governu hola, CCI mak asegura. Emprezáriu sira halo sira negósiu ne'ebé, CCI nafatin atu kontrola, ajuda governu, atu haree katak desizaun polítika ne'e, nia rezultadu tuir ona buat ne'ebé ita hakarak, tuir ona desizaun polítika ne'ebé mak governu foti. Antes ne'e, Primeiru-Ministru fó ona prazu loron 3 ba Ministériu Komérsiu no Indústria atu normaliza folin foos iha merkadu, maibé realidade foos kontinua fa'an folin ne'ebé aas. Romaldo Neves, Lamberto da Silva, GMN.